Thupi kan rak hmuh zo vekin Thlarau rah, Galatia tumpi 5, a fate 22 ihsin a fate 26 a cemnetnak tiang kha a si ding ih, tu sermon hmaisabik kan rak peh dingmi cu Galatia tumpi 6 kha kan rak peh leh ding ih, le a hmaisa thlacamnak ka rak nei ta pei. Thlarau Thianghlim Pathian, na zaangfahnak ruangah na fanu na fapa pawl tla kan ra suak khawm ih, Thlarau rah ti simnak kan nei ding ih, Thlarau Thianghlim nangmah thotho ih na ṭuannak ruangah thil cang theimi a si ruangah nangmah in tu khalah hna ṭuan awla zumtu na fanu na fapa pawl ih Thlarau rah a rah theitu, a rah suaktu, man nei tak ih kanmah ih nun rori khalah thawkuah ko, manhla kuah ka ve tep ngahtu le midang khal in kan nupi in maw, kan pasal in maw, kan fate in maw, kan nu le kan pa in maw, kan rualpi in maw, kan kawhhran in maw, zum lotu in maw, kan kiangkap seh vel ih ummi in maw, kan nunnak, kan mitmeng an zoh tikah kan cangvaih dan an hmuh tikah kan kiang an tlanlen dan an cangvaihnak ah, aw, Thlarau rim a nam, vanlam malsawm rim a nam, Thlarau rah rim a nam, ti ih kan nunnak ah ei caknak, ei taktaknak an neih theinak dingah cun Thlarau Thianghlim nangmah ih hnaṭuannak a ṭul ih, na fanu na fapa zumtu mi tampi na duhdan vekin a cangvai thei lomi zumtu tampi kan um ih, na duh vek na control thei lomi khal tampi kan um. Bawipa, na duh duh ih na control le na soizoi theimi zumtu fapa fanu kan sinak ding hrangah Thlarau Thianghlim nang in in timlam awla in zirh awla tu rori khalah kan hnenah thu sim aw. Jesuh Khrih na hmin in thla kan cam a si, kan biak kan Pathian nung. Amen. Bung 5 a cemnak kha kan rak zoh ding ih, zaangfahten kan zapi ten kan umnak kan rak ding pei aw. Cule zaangfahten tuizan cu in vun cawng hnik uh, a mal a tam lem lo pam. Asinain Thlarau rah cu duhdawtnak, aipuannak, hnangamdaihnak, thinsaunak, nunnemnak, ṭhatnak, rinumnak, zaidamnak, suupawk theinak pawl an si. Cuvek thil pawl dokaltu daan a um lo. Khrih ta a simi pawl cun tisa cu a duhhiarnak le a cakhiarnak thawn an khengbet zo. Thlarau ih kan nun asile Thlarau thotho ah feh uhsi. Midang hnakih ṭha sawn ah ruat aw hlah uhsila, pakhat le pakhat thinṭeu aw tir loin, pakhat le pakhat iksik aw hlah uhsi. A thu thluasuah malsawmnak petu Pathian sunglawi sin ko seh. Zaangfahten malten kan vung ding bet ta ding ih, kan piantharnak hi vun cek aw sehla, nang kum 5, nang teh kum 10, nang teh kum 15, asile Thlarau rah fiang takin na rah in na thei aw maw? Cumi cu tuzan kan thupi a si. Cule Baibal thiam pawl cun zumtu in Thlarau rah a rah lo asile sual a si an ti. Curuangah Thlarau rah hi felten na rah in na thei aw maw? Zaangfahten kan keh maw, kan vor ta si maw, minung pakhat ciar kha Thlarau rah ṭha ten na rah zo maw, kan cabuai ta pei kan zaten kan kiang aw ta kha Thlarau rah ṭha ten na rah zo maw? Lungawi, lungawi. Le kan to kil sal ta pei. Le thlarau rah hi felfai tein na rah dah maw? Na rah in na thei aw dah maw? Timi te kha, kan thupi hi a thupi lutuk ih a thupi vek hin ka rel suak thei lo ding ti hi ka nunnak ah um tikah hin poi tla ka ti. Amah Thlarau Thianghlim ih in sim rori a ṭul ding ih, a lo sim a ṭul ding, in sim a ṭul ding, kan zatein in sim a ṭul ding ih, himi Thlarau rah timi hi zumtu ih nun ih thil thupi tak a si. Le Himi thawi pehpar aw in a pakhatnak, a pahnihnak, a pathumnak ka uar tam zet ding, cumi cu kan thu a fiang theinak ding hrangah, kan thu kha ziangvek a si ti kan fiangnak ding hrangah, a pakhatnak, a pahnihnak, a pathumnak, a palinak, a panganak, a paruknak, a tumpi, a pasarihnak tiang a si. An sau lo ding. Tawi teten, fiang teten ka sim ding ih, cuang pawl cu a tumpi 5, a fate 22nak ihsin 26nak tiang kha a zaten rel thluh kan tum ding. A zaten rel thluh kan tum ding ih, cumi kha fiang zetin simsuah thei kan rak tum ding. Thlarau Thianghlim in kan zaten in sim hram sehla. A pakhatnak ahcun, ziang ruangah thlarau rah hi rah a ṭulnak? A pakhatnak kan fiangter dingmi cu thlarau rah ih huham le a thupit hleicenak kan ti ding. Thlarau rah ih a huham le a thupit hleicenak. Thlarau rah timi in huham a nei. Cule a thupi tuk himi lo hin zumtu in huham kan nei lo. Thlarau rah na rah lawnglawng ah vanlam rim, vanlam huham. Tuṭhimnak ah, Laitlang lam ih rak um dah cun nan thei ding ih, Cerhmun thlen zik zawng pawl, Aikawn tupi pawl ih thei a cut lai ih a rah hmin dum em em kha a mang nan um ding. Hla deuh nawn peng khat hrawng cu ka vun uar tuk ding ih, farlong 4, farlong 3 hrawng thlen khi cun a rim a rung nam thei. Theipi kha, thei kha, a rim le thaw, a rah le thaw. Cutivek hin zumtu pawl kan nunnak ah thlarau rim hi nam ding kan si. Thlarau rim hi nam ding kan si, mi in ei cak hliahhlia, ei duh hliahhlia, khawp ih rah ding kan si timi kha, hitawkah vun sim ka duh. A pakhatnak kan fiangter dingmi cu thlarau rah ih huham le a thupit hleicenak. Cumi thlarau rah ih a huham le a thupit hleicenak cu a pakhatnak ah tisa kan nehnak dingah a si. Nangmah ih tisa mizia nehnak dingah thlarau rah kha a thupi tuk. Thlarau rah kha tisa, nangmah ih tisa pawl, mi huatnak pawl, mi iksiknak pawl, mi rel duhnak pawl, hamṭamnak pawl, duhamnak pawl, leitlun thil dawt kuahkonak pawl nehnak dingah cun thlarau rah kha a ṭul a si. A pahnihnak ah thil sual kan tuah lonak dingah, thlarau rah kan rah a ṭulnak san cu thil sual kan va tuah lonak ding hrangah, cule a pathumnak ah thil ṭha kan tuahnak ding hrangah, thlarau rah kan rah lawnglawng ah thil ṭha hi fel tein kan tuah thei ding a si. Culo ahcun kan thil ṭha tuahmi kha kan sim rero zo vekin nangmah ih thil ṭha um in a rak si ṭheu. Thlarau rah tel loin a cangvaihnak kha a ṭha tuk, a mawi tuk, mi khal in a va thlarau mi e an lo ti rero. Asinain thlarau rah tel lo ih cangvaihnak cu a mawi tuk ko nain khami kha Farisai vek a rak si. Tunah kawngtar ah vung feh uhla, public ah maw, Walmart ah a si maw, nisiam si tein an lo bia ding, a ṭha maw? A ṭha tuk kan cawn dingmi a si khang pawl kha. Amah lawngte thlarau rah tel lo cun khai nisiam si tein biaknak kha vanlam rim a si lo khami kha. Leitlun ih fimnak a si. Leitlun ih hoihawmnak, leitlun ih mawinak, leitlun ih fimnak hman thiamnak a si. Curuangah himi hi a thupi zetmi cu a si. Curuangah mi tampi in, "Aw, himi hi a tawk ko lo maw? Ziang so, piangthar pawl hnak hman in an umdan hi a mawi sawn si lo sawm. Piangthar kan timi te an ti thlang a si. Ziangahtile nangmah le keimah ah khami hnak ih pin sawn, khai kawngtar kan vung biak ih nisiam si te in rak biak rero hnak ih pin sawn thlarau huham a rah kha suah thei kan si. Annih nisiam si te in rak bia ding ih kan min kan hnih lo hmanah kan vun zoh tikah khapa cu khanu cu ti rori kan nun ih a va dawt um ve aw, kei ka hni nain ka sunglam a hni lo. Khapa ka thinleitu pa kha cu a mak a si. Khanu kha cu danglamnak a nei rori a si. Ti rori ding ih thlarau huham a rahmi kha kan rah suak thei ding kha hitawk khan a thupi zetmi a si. A palinak ah zaangfahnak nun mawi tak kan nunnak ih kan langsuahter theinak ding hrangah zaangfahnak mit thawn nikhat ah voi ziat ha mi na zoh. A thupi ngaingai. Zaangfahnak mit thawn nikhat ah voi ziat mi na zoh. Cule a panganak ah duhdawtnak nun mawi tak mi in kan nunnak kan hmuh theinak ding hrangah duhdawtnak ngaingai maw? Duhdawtnak ngaingai mi in kan nunnak kan hmuh suak theinak ding hrangah a paruknak ah cun Thlarau Thianghlim huham cangvaihnak kha kan nunnak ah a langsuak theinak ding hrangah. Cule a pasarihnak ah Jesuh Khrih bangnak diktak ah kan ṭhanlen vivo theinak dingah khinu cu Jesuh a va bang ve, khipa cu Jesuh a va bang ve in tinak ding cu thlarau rah kan rah a ṭul. Kan rah lo ahcun Jesuh kan bang thei dah lo. Ziangvekin nisiam si khal awla mi in Jesuh va bang ve an lo ti cuang zik lo. Fim takin bia khal awla Jesuh a va bang ve an lo ti cuang zik lo. Curuangah Jesuh Khrih kan bangnak dingah pariatnak ah zaangfahnak zumnak ruangah mi in rundamnak an co theinak ding hrangah thlarau rah hi kan rah a ṭul. Thlarau rah kan rah ve tein mi in rundamnak conak an rak neihnak ding hrangah, cule a pakuatnak ah Pathian sunlawih ropitnak ding hrangah khami kha thlarau rah ih a huham le a thupi hleicenak a si. A thupi zet timi kha khami pakua kan zohmi khan a lang ding. Khami hmanah khan sermon pakhat a tling zo a si. Curuangah ziang ruangah thlarau rah kan rah ding, thlarau rah kan rahnak ding san pawl cu a va thupi ve. Kha voikhat tein ka rel non ding, ka vun sal non ta ding zaangfah tein. Pakhatnak ah tisa kan nehnak ding hrangah, pahnihnak ah thil sual kan tuah lonak ding hrangah, pathumnak ah thil ṭha kan tuahnak ding hrangah, palinak ah zaangfahnak nun mawi kan langternak ding hrangah, a panganak ah duhdawtnak nun mawi kan langternak ding hrangah, paruknak ah Thlarau Thianghlim huham cangvaihnak a langsuahnak ding hrangah, pasarihnak ah Jesuh kan bang deuhdeuhnak ding hrangah, a pariatnak ah zaangfahnak zumnak ruangih rundamnak kha midang in an rak co venak ding hrangah, cumi tihalnak kan nunnak a si, an hmu ih Pathian an hawl ih an piantharnak ding hrangah, a pakuatnak ah cun Pathian sunlawih a ropitnak ding hrangah a si. Cumi cu a pakhatnak kan fiangtermi thlarau rah ih huham le a thupi hleicenak a si. A pahnihnak ah ka vun ti ning. A pahnihnak ah thlarau rah timi cu a nungmi lawng a si, rah theihmi a si. Curuangah na pianthar lo ahcun thlarau rah kha nangmah ihsin rah a theih lo tinak a si. Set kan thei ding kan zaten, mawtaw ta set a si, tio. Set kan thei ding, set cun hna ṭuan tikah thil tampi a tuah suak thei. Mawtaw tuahnak set khal a um, bicycle tuahnak set khal a um, fangrialnak set ti vek khal a um. Set cu thil tampi tuah suahnak, puanthan tuahnak set ti vek, set tampi a um. Thil an ti thei tuk, nikhat ah hin an thil ti thei dan hi mak tarai a si. Asinain cuih set pawl cu hna a ṭuan thei, a phunphun a cangvai thei nain a nungmi a si lo ruangah rah a suah thei lo. Curuangah a nungmi a si a ṭul. Curuangah rah rah ding cun a nungmi si a ṭul ih a nungmi lawnglawng in rah hi a suak thei si timi hi kan theih ding ka duh. Curuangah mi piangthar lo in hi thlarau rah hi a rah thei lo. Mi piangthar lawnglawng in thlarau rah hi rah a theih a si. Cumi cu na rah zo maw? Nang na piangthar maw? Asile na piantharnak kum ziat a si zo? Voikhat tal thlarau rah hi ka rah rori a si timi hi na feng awk lo ahcun mi na va duhdawt. Tuiṭum ih kan mi duhdawtnak kha cu Pathian hnaṭuannak rori a si, na tep dah maw? Tuiṭum ih mi ka zaangfah dan hi Pathian hnaṭuan rori a si, na thin a tawi mangbangza na thin hung sau thut ci. A hi cu ka pianthar ruangah, Pathian ka ṭih ruangah na tep dah maw? Na tep dah lo a si ahcun na piantharnak kha cekawk kil a sa na ṭul ding. Na piangthar lo cu si lo ding nain, a poi nasa ding khami kha. Ka curuangah thlarau rah timi cu mi piangthar lo hnenin a thimi hnenin rah rah thei lo. Curuangah zam thingkung khi a thimi cu, a ṭhang thei lo, rah rah thei lo. Cuvekin a thimi hnen a si in rah suah thei lo, mi piangthar lo hnen a si in rah suah thei lo. Asinain mi piangthar cu a rah ngeingei ding. Cumi cu si Jesuh in a rah lomi kha va sat tan uhla, meisa ah va hlon uh a ti. Curuangah Jesuh in rah kan rah lo hi a duh lo. Rah kan rah lo duh lo biktu cu amah Jesuh Khrih in rundamtu a si. Cun Jesuh in a lo rundam tikah na ṭhan ih rah na rah ding rori hi a lo rundam san a si. Ṭhang thei lo ih rah thei lo timi kha Jesuh ih in rundam san a si lo. A lo rundam tikah na nung ding a si, na hring hluahhlo ding. Cule hnah na nei ding, van lamah na ṭhang ding, rah na rah ding. Khami kha Jesuh ih in a duhmi cu a si. Asinain rah ti le nei dah lo. Zoh a si le nung vek, a si le rah le suah dah lo a si tikah cun Jesuh in ziang a ti. Khang pawl kha va sat tan uhla meisa ah va hlon uh rah rah lomi kha ti. Unau le curuangah rah a rah lomi hi a ṭihnung ngaingai timi kha kan hmuh theimi a si. A pathumnak ah ziangso cuih thlarau rah pawl cu? A pathumnak ah cuih thlarau rah pawl cu pakua an si, a zaten pakua an si. Cumi a pakhatnak ah cun duhdawtnak a si. Duhdawtnak a si ih, cuih duhdawtnak hi, himi duhdawtnak a vun relmi hi agape duhdawtnak a vun hmang. Agape duhdawtnak timi cu, Pathian lawng ih neihmi duhdawtnak, Pathian hnen ihsin ra suakmi duhdawtnak a si. Agape duhdawtnak cu ramri kham nei lo duhdawtnak. Nangmah le keimah ih duhdawtnak cu ramri kham nei duhdawtnak. Kan nupi duhdan le kan pasal duhdan le kan fate duhdan le midang kan duhdawtnak dan tla a dangdang. Sen Pathian cun in duhdawt tikah kan zate hin bangran tein in duhdawt. Peter a duhdawt dan le nangmah le keimah in duhdawt dan tla an bang aw. Mary a duhdawt dan tla kha nangmah le keimah in duhdawt dan thawn a bang aw. In hringtu nu a si tiin Mary a duhdawtnak kha a uak cuang lo. Ziang ruangah mitu Bible kan siarmi kha, zapi Bible siar sawn awknak kan siarmi kha, Jesuh, na nu le na unau pawl lo ton an duh, lo hmuh an duh an ti. Jesuh in ziang ti ha? Aw, keimah ih ka thu vek ih umtu, ka thungaitu pawl hi ka nu le ka unau pawl an si a ti. Curuangah Jesuh in ka nu le ka unau pawl an si a ti ruangah, hitawkah Jesuh le nu Mary a duhdawtnak le nangmah le keimah in duhdawtnak hi a bang rep a si. Curuangah Pathian duhdawtnak hi thleidan a nei lo. Pathian duhdawtnak thleidan a nei lo ruangah nunau zuar aw rori khal kha Jesuh in hremhmun an thlen a duh lo. Curuangah John a tumpi 8nak ah uire la an kaihmi nu khal kha, Mosi dan ahcun thah ding rori a si nain, Jesuh ih zaangfahnak dan, a duhdawtnak dan ahcun kha ih, lungto ih den thatnak a si nain luattir mai a si kha. Curuangah Jesuh ih duhdawtnak dan ah a tleng lo kan um lo. Jesuh ih duhdawtnak dan ah kan zaten kan tleng thluh. Hitawkah thlarau rah a pakhatnak ahcun duhdawtnak a si. Culen a pahnihnak ahcun lungawinak a si. Cumi cu si kan sim rero mi cu. Asile duhdawtnak hi agape duhdawtnak ngaingai, Pathian duhdawtnak ngaingai hi na feel in na thei aw maw? A pahnihnak ahcun lungawinak, Pathian ih pekmi lungawinak ngaingai hi na feel in na thei aw maw? Aw, himi hi a thupi tuk. Curuangah lungawinak, Pathian ih pekmi lungawinak, Nehemiah tumpi 8nak, a fate 10nak, Bawipa hnen lungawinak cu ka cahnak a si a ti. Cun zumtu mi tampi in thlarau lam ih cah ta kan duh. Thlarau lam ih na cah theinak dingah cun na lungawi a ṭul a si. Lungawi lo in cah a theih lo. Lungawi lo hin cahnak tla um lo. Thinheng ringring hin cah a theih lo. Lungawi lo ringring hin cah a theih lo. Nang cu na nunnak kha lungawi lonak in caan na hmang tam tuk. Thu na ruat ih na lungawi lo. Mi na ruat ih na lungawi lo. Caan na ruat ih na lungawi lo. A liam cia na ruat ih na lungawi lo. A ra thleng lai dingmi na ruat tikah na thin a har lala fawn. Lungawi lonak hlir in caan na hmang. Cun lungawi lonak khawvel ti ṭah reronak tla a si. Cumi cun na hman tikah cun na nunnak ah cahnak a um dah lo. Cahnak kha na nei dah lo. Na nunnak ah cahnak timi hi hmuh ding a um dah lo. Kha curuangah lungawinak timi kha thlarau rah a pahnihnak ih kan hmuhmi a si. Culen hnangam daihnak. Hitawkah hnangam daihnak timi tla hi kan vun hmuh hi Filipi a tumpi 4 a fate 6, 7nak ah kan vun hmuh a si. Cumi kan vun hmuhmi cu cuih hnangam daihnak a neimi pawl hi hitawkah hin a thupit zia kan vun hmuh a si. Ca hnangam daihnak na nei ngaingai maw? Mi tampi in kan hmailam hrang tan kan thin a har. Na hmailam hrang na thin har lamlam hlah. Kan hmailam ah kum 7 harsatnak thleng ding. Cumi hlan te rapture thleng ding. Kum 7 harsatnak hnuah Jesuh thlun in Olive tlang pan in kan ra ding. Kum 1000 uknak ah Jesuh rualah uktu kan si ding. Bible in kan hmailam caan a sim fekfek thluh ko. Thinhar ding hi um lo lawlaw. Na hmailam caan Bible in a sim thluh. Kan hmailam a thleng ding Bible in a sim thluh. Curuangah Bible in a sim thluhmi, a simtu Jesuh Khrih neitu kan si. Cun kan hmailam caan khalah thinhar ding um lo, hnangam daihnak na nei maw? Khai hnangam daihnak kha Pathian thu kan sim awk sile, na piangthar maw piangthar a sile, na thi tikah vanram na thleng kem. Mi tampi cu thih hnangamnak kan nei nain nun hnangamnak kan nei lo. Ka piangthar ka thi le vanram ka thleng ding kan hnangam tuk nain kan nun ah hin kan hnangam thei remrem lo. Khami kha Jesuh ih rundamnak a lawh ka tawk a si lo. Na thih khalah na hnangam ding, na nun khalah na hnangam ding. Khami kha Jesuh ih rundamnak in pekmi a si. Peace timi daihnak ngaingai cu nun khal in hnangam, thih khal in hnangam a si. Cumi cu Jesuh in pekmi a si. Mi tampi cu thih hnangamnak cu kan nei nain nun hnangamnak kan nei lo. Piangthar a si nain khami kha khingbai khat lam lawng a si, lehlam or dum, lehlam or sen ti vek a si. Kha curuangah daihnak ngaingai himi hi Pathian in in tepter taktak in ka thei ih, ka nun khal hin a siapa hi a si ngai ding ti in hmutu tla hi nan um men ding ka zum. Ziangahtile ka thin hi a dai tuk, ziangahtile tuah thei ka nei lo. Ṭan ka la ih, ṭan ka hun lak deuhdeuh, innsungsang hrangah ṭan ka la, kawhhran ah ṭan ka la, ka lak deuhdeuh le ka beidong si mai. Cumi ruangah kan la lo ding tinak a si lo. Kan la deuhdeuh ih beidong tiang ṭan kan lak ta kha a thupi ngaingai. Beidong tiang ṭan na lak lo ahcun na ze tuk lai tinak a si. Zumtu cu beidong ka bia ṭan lak ih, ka cem viarviar maw? A si lo, Pathian lawng hi ti tiang hmu ka bia ṭan lak ih beidong ko ding tla hi Pathian an duhmi a ko. Curuangah ṭan la deuhdeuh, na beidong le ṭan la deuhdeuh, na beidong le lungawi deuhdeuh sawn aw. Na bei a dong ngah ngaingai ahcun pan ding dang thei lo, mah lawng na pan ding ih, cumi ahcun hi daihnak ngaingai timi kha na nunnak ah na tep ding. Cumi daihnak ngaingai na vun teh tikah cun, aw, mi piangthar pawl cu mi vanṭha bik kan va si lawmmam em. Hla kan sak rero vekin mi vanṭha bik kan si hlei e, hla kan sak vek khan mi vanṭha bik kan si hlei e timi kha, na nunnak ah a thleng ding. Culen thinsaunak, long suffering, thinsaunak, Efesa tumpi 4 a fate 2nak. Kei hi zir ṭul tam ngaingai ka nei, ka thin hi a sau lawn ka thei. Thinsaunak thu an thin tawi ngaingai, thin si hlenghleng hi ka si in ka thei. A hi vek khalah hin Pathian hin i zirh nasa in ka thei. Thinsaunak tla hi a ni ni hin Pathian in in pe deuhdeuh hin ka thei. Kha hitawkah thinsaunak a ti. Culen himi hi ṭha tein kan rak ngai ding aw, thinsaunak. Unau le nu, thinsaunak tla hi zumtu hin kan ṭul ngaingai. Cumi cu, mi va ṭih ruangah thinsaunak a si lo. Mi tampi cu kan thin a sau kan ti khi kan ngam lomi ih an run ṭong cun kan ṭong ngam nawn lo cu maw? Kha kha thinsau a si lo. Kha cu ṭihhrut a si. Cule mi tampi cu, an mithmai kan zoh lutuk ruangah khan, an mithmai kan zoh lutuk ruangah khan kan ṭong ngam nawn lo. Kha kha cu thinsau si loin mithmai zoh a si khami kha. Cu thinsaunak timi cu ṭihnak si lo, mithmai zohnak si lo, thleidannak si loin Pathian ih pekmi hrimhrim ih thinsaunak khami kha hitawkah hin, thlarau rah in vun simmi a si. Culen a pakhatnak ah nunnemnak a ti. Cumi nunnemnak a ti ih Efesa tumpi 4 a fate 32nak a vun rel bet. Hi nunnemnak a vun timi hi zumtu hmaisa pawl hin an rak tep ve nasa ih zumtu hmaisa pawl kha vun zoh awla, Peter pawl tla kha Himi Nazareth Jesuh Khrih thu sim nawn hlah an ti. Nazareth Jesuh Khrih thu hi sim lo le rel lo in kan um thei lo a si. Nan duhduh in tuah uh an ti, an ral a ṭha tuk. Asinain annih khat tukin an ral ṭha a si ko. Asinain Bawipa Jesuh Khrih ruah tuarnak a vung thlen cun Peter tla kha a linglet zawng khen bet dingah khan kam khat hman a ṭong lo. Ka Bawipa Jesuh Khrih cu lulam zawng in nan kheng bet i kei cu cuvek kheng bet tlak ka si lo. A linglet zawng in kheng bet au, Peter cun a vun ti. Unau le nu, hitawk ah hin zumtu pawl in nun hi annih cu a danglam nasa a si. Kannih cu kan linglet viarviar in ka thei. A ṭul lonak le kan ral ṭha tuk. Mi va tawh khal kan ngam. Asinain a ṭulnak le kan, ziang ka ti ding ha, nunnemnak hi kan nei thei nawn. A paruknak ahcun ziang a si ti a si len, ṭhatnak maw? Kan ṭhatnak kha kan rah suaknak ding hrangah Galatia tumpi 6 a fate 10nak khalah kan hmu thei ding a si. Kha curuangah zumtu pawl hin ṭhatnak hi kan rah suak dingmi thil thupi ngaingai si. Asinain ṭhatnak na rah suak dah maw? Thil ṭha, ṭhatnak na rah suak ngaingai dah maw? Cumi cu a thupi zetmi a si. Culen a pasarihnak ah rinumnak. Rinumnak timi hi thil thupi ngaingai si i ka sim, voi tampi ka sim ṭheu. Pathian hna hi phur ruangin ṭuan a theih lamlam lo. Phur ringring a theih lo. Behind the scene ah phur lonak ding tam ngaingai pi a um. Cumi karlak ah cu a ṭulmi cu rinumnak a si. Zohman theih nawn lo, zohman hmuh nawn lo, na hlawk nawn lo dingah cun nang na rinum nawn lo cu, kei ka rinum nawn lo cu. Hlawk nawn lonak ding le hminthan ropitnak ding a si nawn lonak dingah hin cun kan paih nawn lo. Hminṭhatnak ding le um lo, hminsiatnak ding hlir, a sia zawng hlir kha ra tlung thlang. Kan phurhmi pawl cu thil sia hlir a si thlang. Cumi cia cun rinumnak kha a ṭul a si. Cun Jesuh in na sualnak a zate a lak i a phur ah khan rinumnak a ṭul a si. Khami kha hminṭhatnak, hminthannak, mawinak a si lamlam lo. Curuangah Jesuh kha nangmah le keimah hrangah cilphui vuak le velh tiangin a tuar a si kha. Unau le, curuangah Pathian hna kan ṭuannak ding hrangah thlarau rah rinumnak hi a ṭul a si. Culen a pariatnak ah kan hmuh lehmi cu ziang a si ti a si len, zaidamnak a ti. Zaidamnak, mi zaidam em em. Zaidamnak timi cu mi hi an hngirṭeu zawngin ka bia pang kei. An hngirṭeu zawngin ka ṭong pang kei. An duh lo zawng ka ṭong pang kei. Himi ka ṭong ding tikah, himi ka duh lo tikah, a thinlung i a vun feel i a thinnomnak ding zawngin maw, a thindamnak ding zawngin si maw? He, kan man ngah maw? Le zaangfah te naw, hi lamah. Hitawkah kan vun hmuhmi cu zaidamnak a si. Cumi zaidamnak Proverb a tumpi 15 a fate 1nak khalah kan vun hmu ding. Cule a pakuatnak, a neta biknak ahcun supawk theinak, self control. Supawk theinak, mah le mah control awk theinak hi a si. I mah le mah control awk theinak, supawk theinak. Supawk theinak timi cu a phunphun ah hin a tam nasa i kan ṭong ding thu thawi pehpar aw in supawk ding tampi um. Kan thinheng lai tak fangah, thinheng lai tak fangah ṭong hi a rak sual duh nasa an timi hi cu a dik rori a si. Zokhal a dik zia kan thei ding. Thinheng lai tak fangah ṭong ding khi vun hngak sehla nazi pakhat, pahnih, pathum a si lo len nikhat vun hngak sehla zohman ṭong kan tum nawn ka zum lo. Rak hngah hi hngah man um tak ding pawl a si. Curuangah supawk theinak timi hi a thupi tuk i thusimtu pakhat tla cun na thinheng lutuk a si le tidai va hmawm aw ti. Na thinheng tuk a si le tidai va hmawm aw la, na thinheng reh a si le khai tidai kha va phut aw ti. Ka ruat rero i thil awm ang tak a si. Unau le nu, nangmah te vun ruat kir sal awla na thinheng lai tak fangah khan na ṭong hnakin ṭong lovin khati khan um ringring awla nikhat a mal bik vun hmang hngak awla na ṭong nawn lo ding. Cule na thinheng lai vun ṭong awla nikhat vun hngak awla na sir aw ngeingei ding. Aw, khami kha ka rak ṭong ih ka ṭong khal a si len an ngai ding ih mawi lo ih um lo ding ih khati zawng khan ṭong sehla ti vekin na vun her duh ngeingei ding kha. A si le hitawk ka vun non kir sal a thupi em mai. Kha a pakhatnak ah thlarau rah cu duhdawtnak a si. Pahnihnak ah lungawinak a si. A pathumnak ah hnangamdaihnak a si. A palinak ah thinsaunak a si. A panganak ah nunnemnak a si. A paruknak ah ṭhatnak. A pasarihnak ah rinumnak a si ih, a pariatnak ah zaidamnak. A pakuatnak ah suupawk theinak a si. Cumi cu Baibal thiam pawl in ṭhen thum ah an ṭhen. Baibal thiam pawl in ṭhen thum ah an ṭhen ih a ṭhen khatnak cu duhdawtnak, lungawinak, hnangamdaihnak an ti. Himi hi a hleice takin nangmah ihsi rah midang ih rak lawh ih ei ding a si nain a centu ding bik cu nangmah na si an ti. Duhdawtnak ngaingai centu ding bik kha nangmah na si. Cule lungawinak ta kha a centu ding bik cu nangmah na si. Cule hnangamdaihnak ta kha a centu ngaingai cu nangmah na si. Curuangah himi thlarau rah pakua lak ih pathum hi hleice takin kan rah suak ding ih midang hrang a si thotho nain hleice takin nangmah ih hrangah a si an ti. Cule a ṭhen hnihnak ah thinsaunak, nunnemnak, ṭhatnak, hi thinsau ṭul em em, nunnem ṭul em em, midang hrang ih va ṭhatnak ṭul em em hi, himi hi ziang hrangah a si ti a si len midang hrangah a si an ti. Curuangah thlarau rah na rah tikah, thinsaunak na rah tikah khan mi lo thah tumtu maw, a lo dotu maw, a lo relsiatu parah maw, a lo huatu parah maw, thinsaunak na rah tikah cun mangbangza in vanlam rah, thlarau rah, malsawm rah kha an ei ngah ding a si. Hitawkah thinsaunak, nunnemnak, na nun a nemzia kan sim zo vekin, na nun a nemzia kha an lo hmuh tikah, na danglam zia, na thlengawk zia kha an lo hmuh tikah khan vanlam rah kha an ei ding. Ṭhatnak, midang hrang ih ṭhatnak kan va suah tikah, himi hi minung ih mizia ṭhatnak si loin thlarau rah ih ṭhatnak kha na rah tikah cun midang hrangah himi hi malsawmnak a si. Cule a pathumnak, a ṭhen thumnak ahcun rinumnak, zaidamnak, suupawk theinak, himi pathum hi, Pathian mithmuh ih Pathian ih thluasuah in peknak a si an ti. Pathian mithmuh ih thluasuah in peknak, rinumnak, rinumnak timi hi cu zohman in an lo lawm nawn lo. Cumi na rinum tikah Pathian laksawng a lo pe a si. Tuarnak hlir na parah ra thleng. Ka paih nawn lo, ziangah ce, kei khal kut ka nei ve, ke ka nei ve. Hna ka ṭuan ding, Pathian na ṭuan, ka paih nawn lo, kir na tum thlang. Asinain khai Pathian hna na ṭuannak rinum tak na vun pehzom tikah, khavek harsatnak lak ih na vun pehzom tikah cun Pathian laksawng a lo pe thlang a si. Aw, rinumnak. Cumi rinumnak cu Pathian in laksawng a lo peknak ding a si, an ti. Cule zaidamnak, gentleness, zaidamnak, himi zaidamnak kan vun sim zo kha. Cumi zaidamnak khal kha Pathian ih laksawng a lo pek dingmi a si. Zaidamnak, mi in na parah ziangvek an tuah khal a si len, zaidamnak. Cuih zaidamnak cun, aw, hi nu ih a ṭongmi hi ka parah a sia zet ko nain tuarnak phen malsawmnak ah a cang ko ding. Himi hi kei ka mithmuh ahcun a sia tuk ko nain himi hi thlarau lam malsawm thar ka ngahnak ding hrangah Pathian tumtahmi a si ti zaidam zet, gentleness a ti. Cumi zetin a nunnak a vung um tikah cun na hrangah laksawng ah a cang a si. Cule kan vun hmuh lala mi cu suupawk theinak. Aw, suupawk theinak, zu na cak kuah ko in a vun suup aw. Aw, kuak na cak kuah ko in a vun suup aw. Khaini na cak kuah ko na vun sup aw, kuva na cak kuah ko na vun sup aw. Beer in na vun cak lutuk ih, beer cu zu a siang lo na vun ti, a sual le ve na vun ti, na vun sup awknak pawl kha Pathian laksawng a lo retsak a si. Thil ṭha lo na vun tuah cak lutuknak, nangmahte um lai sual tuah remcang lutuk ih na vun sup aw kuah konak khan laksawng an nei si. Kha curuangah himi pathum pawl hi Thlarau rah ciocio khalah Pathian ih laksawng in peknak a si, tiin mi Baibal thiam pawl cun ṭhen thum ah an vun ṭhen a si. Unau le curuangah hi thlarau rah pawl hi kanmah ih kan cen dingmi, midang ih a rah an rak lawi an ei dingmi, Pathian in laksawng in pek dingmi pawl tla an si. A pakua ih kan khaikhawm a si len, unau le nu, nangmah ih na cen dingmi a si. Midang ih an cen dingmi a si. Pathian in laksawng a lo pek dingmi reward na ngah theinak ding ih, tuarnak phen a malsawm pawl tla na co theinak ding hrangih Pathian ih a lo pekmi pawl an si. Curuangah unau le nu, hitawk ah zoh nik uh. Abraham tla khan hivek hi a vun tong ho ko. Abraham tla kha a vun ton tikah cun a fapa Isak kha a vun pek taktak tikah cun zoh nik uh law, Pathian kutcak malsawm, Pathian thiltitheinak huham kha tuihsun ni tiang kan rel khop thei lo a si kha. Curuangah rinum a ṭul maw na nunnak ah? Na nunnak ah zaidam zet ih um a ṭul maw? Vun ruat uhla, amah Abraham kha upa deuh a si ih a duhduhmi ram hril ding a si. Asinain amah in a hril maw? Hril lo, Lot a hriltir sawn a si kha. Curuangah zaidam zetin nang cu gentleness maw? Nang cu zaidam zetin Bawipa ih mithmai lawng zoh men aw. Bawipa mithmai lawng zoh men awla, leitlun mi pawl an duhduh hril hai sehla, nang in cu nu le cu pa ih an hril ban lomi thluasuah malsawmnak kha Pathian a lo hrilsak thei si. Cumi cu si kan neihmi cu. Kha curuangah hitawkah ziangtluk in a ropi kha ka sim zo vekin a fiang theinak ding hrangah a panganak ah ka vun ti ding. A panganak ah cuih thlarau rah cu kan Baibal in singular a hmang ih cumi cu pakhat ṭongkam lawng a hmang. Pakua sinain pakhat ṭongkam lawng a hmang. Pakua sinain pakhat ṭongkam lawng a hmang. Ziang ruangah pakhat ṭongkam lawng a hmang? Hitawkah pakhat ṭongkam lawng a hmannak san cu ziang dang si loin a zate khan na rah thluh a ṭul tinak a si. A pa hinah cun duhdawtnak na rah, hinah cun sup aw theinak na rah lo ti kha thlarau rah a si lo. Thlarau rah cu a zate rah thluh ding a si. Ziang ruah ti len thlarau thilpek thawn an dangdang. Thlarau thilpek timi cu Thlarau Thianghlim ih a pekmi a si ih mi pakhat hnenah a zate in a pe lo. Ziang ruangah zumtu pakhat le pakhat in pek dan a dang cio, pakhat cu hruai thiamnak a pe, pakhat cu thilpek pek sian lutuknak a pe, pakhat cu rinnak thilpek a pe, pakhat cu ziangvek a pe lala, thusim theinak a pe lala. Curuangah pakhat hnenah cun zirh theinak ta vun pe, a dangdang kan ṭul a thluh tinak. Zumtu zate kha kan zate kan ṭul a thluh. Keimah te lawngin Pathian hnaṭuan kha a ngah lo tinak. Kan zaten kan ṭul a thluh. Thusimtu in thu a sim rero tikah a hnaṭuan hmuahhmuah a tlansan thluh tikah cun thilpek, Pathian thilpek, thlarau thilpek ih peknak a rak dongtu pa in a rak pek rero a ṭul. Aw, cuvekin ṭuan khawm a ṭul. Curuangah thlarau thilpek kha dang. Asinain thlarau rah timi cu zumtu kan zate hin hi pakua hi kan rah thluh a ṭul tinak a si. A zate kan rah thluh. Thlarau thilpek cu a zate neih thei thluh a si lo. Asinain thlarau rah timi cu a zate hin kan rah thluh dingmi si. Ziang ruangah? A pakhatnak ah nangmai hrangah a si. Pahnihnak ah midang hrangah a si. Pathumnak ah Pathian in a lo zoh ih laksawng a lo peknak ding ih a timtuahmi a si. Aw, himi pawl hi an thupi tuk lawmmam. A paruknak ah ka vun ti ding. A paruknak ah cun ziangtin cuih thlarau rah pawl cu kan rah suak thei ding? Cuih thlarau rah pawl cu ziangtin zumtu pawl in kan rah suak thei ding? Kan rah suak theinak dingah cun amah Thlarau Thianghlim kha si mai. A pakhatnak ah, 24nak, a tumpi 5 fate 24nak ka rak siar ding. Khrih ta a simi pawl cun tisa cu a cak hiarnak le a duh hiarnak thawn an kheng bet zo, a ti. Hitawk a pakhatnak ah cuih thlarau rah kan rah suak theinak dingah thupi tukmi cu cross thihnak hi si. Zumtu mi tampi in cross thihnak hi kan tep lo tuk. Zumtu kan zaten kan teh rori a ṭul. Aw, kei cu ka thi zo. Kei cu ka thi zo. A tumpi paruknak sungah hi tu hi fiang sinin kan vun zoh lai ding. Cross thihnak hi. Kei cu ka thi zo. Tui ka nun hi kei ka si nawn lo. Zumnak in kei cu Jesuh Khrih sungah ka um ih a nung ngaingaitu cu Jesuh Khrih sawn a si. Kei cu ka thi zo a si. Unau le nu, kan uar kei uh. Ṭong sian a ṭong a zik a si le, kei cu ka thi zo. Kei cu ka thi zo. Pathian duh lo zawng na vun tuah zik a si le, kei cu ka thi zo. Zu na in zik a si le, kei cu ka thi zo. Ka nun taktak cu Jesuh Khrih sawn a si. Himi hi hitawkah hin in sim duhmi a si. Curuangah ziangtin cui thlarau rah cu kan rah suak thei ding, unau le nu, cross thihnak hmang hin a si. Hitin ka vun rel hrih ding. John tumpi 12 a fate 24nak. Himi hi a hman le hman lo ka thei lo ih a rak sual ta dah ih kan rem zo le zo lo ka thei lo ih, ka vun duham deuh ding ih ka duham rei lo ding. Kha hitawkah asile hinah hin cui cross thihnak Khrih ta a simi pawl cun tisa cu a cak hiarnak le a duh hiarnak thawn an kheng bet zo a ti. Unau le thlarau rah kan rah theinak dingah cun cross thihnak a si. Zumtu pawl asile thlarau rah ka rah rori a si ti hi na nunnak in na feel maw? Na feel lo a si ahcun ziangtlukin so a poi. Curuangah a si thlarau lamah kan pitlin thei lo. Thlarau lam pitlinnak dingah cun midang kha si lo ve, nangmah rori khan na rah a ṭul. Cule na pitling cih mai ding a si si. Cule na pitlin lawng a si lo, midang hmanin nangmah pianthar an cak ding, midang hmanin nangmah ei an cak ding, nangmah rori an lo pan ding, ziangtin sawn nangmah ih thungai vek ka ngai thei ding, nangmah ih ei vek ka ei thei ding, nangmah vek ka pianthar, pianthar ka duh ve e an lo ti ding. Nang cu ka pitling thei lo ve, kan pitling thei lo ve, kan ṭhangso thei lo ve, tina ah kan dam sung caan a liam ding. Aw, a si lo, an va pitling ve, thlarau rah an rah. Aw, ka va feh ding, an hnenah ka ei ding. Kha si Pathian tumtahmi. Cun nangmah le keimah hi kan si. Cross thihnak ah hin kan thih taktak a ṭul. Hitawkah kan vun zoh asile, John a tumpi 12 a fate 24nak ah. Thungai in, thungai in ka lo sim, sangvut fang cu leilung ah a tlak ih a thih ta lo ahcun amah kelte in a um, asinain a thih a si ahcun rah tampi a suah a ti. Hitawkah hin sangvut cu leilung a tlak ta ṭul a ti. A tlak ta lawnglawng ah a thi ding ih cule cumi sin rah tampi a suak thei ding a si a ti. Unau le nu, himi Jesuh ih a ṭongnak te hi ka vun sim ta ding ih, voikhat cu Greek mi pawl in Jesuh ton an duh. Greek mi pawl cun fimnak an hawl kan ti kha. Judah mi pawl cun hminsinnak in Jesuh an hawl. Greek mi pawl in Jesuh ton an duh tikah cun Andrew, Philip hnenah, "Aw, Jesuh ton kan duh, hmuh kan duh," an ti. Philip cun Andrew a sim lohli, Andrew thawn va fei, Jesuh Greek mi pawl in ton an lo duh an ti. Cule Jesuh cun an thinlung a thei, Greek mi pawl cun fimnak in ra tong ding a ti. Cutikah Jesuh in a timi cu, "Aw, buhfang khi maw, leilung a tlak ta ih a ṭoih ral a thih ta lo ahcun rah ṭha rah dah lo." A simmi cu, khai Greek mi pawl kha maw, anmah lam a thih ta lo ahcun in hmu thei ngaingai zik lo. Farisai pawl in Jesuh an hmu nain an hmu taktak lo. Ziang ruangah? An Farisai sinak, an fimnak, an ṭhatnak, an felnak, Mosi daan an thlunnak in Jesuh hmu an tum tikah an hmu thei taktak lo. An thih ta rori a ṭul. Cu lawnglawng ah an hmu thei ding tinak a si. Unau le nu, thlarau rah kan rah theinak dingah cun kan thih rori a ṭul. Hna kan ṭuan lai khalah kei cu ka thi zo si khawh. Mirang pawl na zoh khalah kei cu ka thi zo si khawh. Tuluk pawl na tong kei cu ka thi zo. America na vun hmu kei cu ka thi zo. Khenbet ih ka um zo. Keimah Jesuh Khrih a nung a si. Jesuh Khrih a nung a si. Unau le nu, himi hi thlarau rah kan rahnak ding, kan pitlinnak ding hrangih thil thupi lutuk a si. Cumi dingah Bawipa in hruai in duh, Thlarau Thianghlim lo hruai a duh. Unau le nu, curuangah leilung tlunah hin maw, direm ti a um lo. Ka sim zo vekin tu khalah hin, aw, Pu Trump hung lal ngaingai sehla America lah hin maw, ka rak si kuzin nasa. A hung lal taktak ih diriam ngaingai cuang lo. Leilung tlunah diremnak um lo. Tuluk kan hei zoh, Tuluk cun America an hloih zik cuahco tunah hin. America la kan um dih siseh, America la kan ti rero nain tuihnu kum 5 Pu Trump in ziang a ti ha, a White House rori in tuihnu kum 5 ah Tuluk in hloih ding a ti. Amah rori in a ṭong suak. Kan zuam nasat a ṭul a ti. Daniel pa tla cun cuvek tla ṭong rero te a ti. Asinain a ṭong khal cu ṭul reng mi nan thei thluh thotho a ti. Amah le mah el rero. Cumi cu American dinhmun a si. Unau le nu, this is American man a um lo. Singsuang si kan ti lai ding. Leilung tlunah hin Tuluk ṭong in, Tuluk ṭong hi a ropi bik lai ding. Curuangah tu laitak fang ih leilung tlun ih Pathian thuthiam, D.A. Carson timi NT thuthiam theologian an timi pan vanram kan thlen tikah hin, China ṭong zir ṭul kei ti ka phang lutuk a ti. Unau le nu, China hi an ṭhangso lutuk. Ka sim duhmi cu American khal ziang a si lo, China khal a cem leh thotho ding, a leilung tlun ziang khal a si lo. Cun, aw, kei cu cross parah leitlun ka thihsan zo. Jesuh Khrih ah ka thi zo. Tui ka nun kei taktak a si lo, unau le nu. Cutikah cun, aw, nang, Pathian thluasuah rak lo pe, na bank sung a paisa ra lut, hna na ṭuan, na ruah ai hnak man thluasuah na vun dong. Kei cu ka thi zo a si. Pathian zaangfahnak va mak ve aw, Bawipa nangmah lawng na si. Na va ropi lawmmam ve, na va cungnung lawmmam ve. Pathian in thluasuah run lo pe, a lo pe sinsin. Aw, kei cu ka thi zo, Jesuh Khrih lawng a si. Hiang pawl hi Bawipa in san sungmi a si. Kan kol sungmi an si. Leitlun dam sung caan tawite ah a ropinak ding he rah kan rah theinak ding kei cu ka thi zo a si. Bawipa lawng a si. Aw, cumi nun cu, unau le nu, a thupi tuk. Tunan ka nupi tla ka kiangah um. Jemima nu hin ziang tlukin kan nun hi a danglam deuhdeuh, a thleng deuhdeuh timi hi in hmuh ka zum. Voikhat cu sum le pai thu kan vun rel, kei cu ka thi zo ho kho ka ti. Hiang hi ka nunnak a um nawn lo ka ti. Ka duh lo a si lo, a thupi lo a si lo, a thupi tuk unau le nu. Leilung tlunah kan um lai ah hin na zumtu kan nunnak kan zate ziah so kan ṭhanso lo. Kan ṭhanso lonak cu maw midang va mawhthluk ding um lo. Nangmah kha thi taktak awla thlarau rah nangmah a rung rah ding ih cucun vanlam thawhnak na tep ding. Midang in an rak ei ding. Cule Bawipa in laksawng reward a lo pe ding a si. Cumi cu Pathian tumtahmi a si. A pahnihnak ah, 25nak ah, thlarau ih kan nun a si le thlarau thotho ah feh uh si a ti. A pahnihnak ah cun ziatin thlarau rah kan rah thei ding, kan rah theinak dingah cun amah Thlarau Thianghlim ih khahnak a si. Thlarau Thianghlim cangvaihnak a si. Thlarau Thianghlim neitu kan si si ko unau le nu. A si len, hna na ṭuannak ah Thlarau Thianghlim ka nei va ti bang ta uhla, ziangtin na feel ding? Kanmah ta hi kan ning a zak deuh sawn riangri men thei. Cucu kan ṭong ding rori le si fawn. Ṭong ṭul na ti maw cumi cu? A ṭul ta si lo men ding. Sa Thlarau Thianghlim ka nei timi kha na thei aw si khawh, mi piangthar ka si timi kha na thei aw si khawh. A si le hna na va ṭuannak ah cumi cu langhngan takin, va rel suak ding ṭul bang ta sehla na ning a zak deuh kei maw? Unau le nu, sim ka duh nasa himi Thlarau Thianghlim na nei si khawh. Cumi cu na hngalpi maw, ziang vekin na um? Na lungawipi maw? Na diriampi maw? Na nunnak a thupi zetin na vun feel maw? Ti vun sim ka duh. Cule a pasarihnak ah cun, a pasarihnak ka vun ti ding. A pasarihnak, a netabiknak ah cun thlarau rah, rah suak thei lo ding ko in dawnkhamtu kha a netabiknak, cang netabik 26nak ah a vun sim. Cumi vun simmi cu midang hnakih ṭha sawn ah ruat aw hlah uhsila, pakhat le pakhat thin ṭeu aw tir loin, pakhat le pakhat iksik aw hlah uhsi, a ti. A pakhatnak ah thlarau rah in dawnkhamtu cu mah hi thei bik vek, ṭha bik vek ih ruah awknak kha si. Unau le nu, curuangah Pathian thu ziangtluk na theih hmanah thei bik vek ih ruah awk kha Pathian in in siang lo. Cule thla na cam hmanah thlacam bik vek ih ruah awk kha, thusim na thiam hmanah thiam bik vek ih ruah awk kha, na pek tuk hmanah pe bik vek ih ruah awk kha, khami kha Baibal in in siang lo. Ziangahtile kan theih lo sungah khami karlak ah khan Satan rak zep aw duh zet ṭheu. Cumi cun ka pe pam, thla ka cam pam, ka thiam pam timi kha kan nunnak a rak lut pang ṭheu. Cumi ah cun a phunphun Pathian thawi kan karlak ah dawnkhamtu a rak tuah pang ṭheu a si. Cule a pahnihnak ah zohman thin ṭeu aw tir hlah uhsi a ti. Thin teutir pang hlah uh si a ti. Pathumnak ah mi va iksik hlah uh si a ti. Khang pawl kha thlarau rah in dawnkhamtu a si a ti. Unau le nu, hitihin ka thu ka cemter ding a si. Zumtu minung pakhat in thlarau rah kan rah lo a si len sual a si. Thlarau rah hi na rah taktak maw? Rah taktak in na nunnak na feel maw? Aw, hi cu Thlarau Thianghlim ruangah ṭhatnak ka suahmi rori a si. Thlarau Thianghlim ruangah duhdawtnak himi cu ka cen rori mi a si. Thlarau Thianghlim ruangah hi suhpawknak cu ka nunnak ah ra ummi a si. Kei cu ka thin a tawi tuk nain Thlarau Thianghlim ruangah ai thinsaunak maksak tak Pathian in pe a si, va mak ve. Ngaihdam theinak ta Pathian in pe, va mak ve. Ṭhatnak ta Pathian in pe, va mak ve. Thlarau Thianghlim hnaṭuannak ruang rori a si. Cucu na tep dah maw? Na tep dah lo pang a si le tuzan ah thla cam aw. Pathian hnenah dil hnik aw. Aw Bawipa, ka ti sual riai si, in ngaidam aw. Thlarau rah rah dingin. Aw Bawipa, curuangah Thlarau Thianghlim na hnaṭuannak thaw cun kan va rak hla aw lawmmam ve. Na hnaṭuannak thaw cun kan hla aw tuk. Na hnaṭuannak thawm le vang hi ka tep ban lo rak si si, in ngaidam aw. Bawipa ih kehram ah kun uh si. Cun na nunnak ih cumi rah suak um a si le hngal pang hlah, tluangkhawng pang hlah, nangmah ih rah a si lo. Thlarau Thianghlim kehram ih na kun ruang ih a ra rah suahmi a si. Thlarau Thianghlim na ti lungawinak ruang ih rah a ra rah suahmi a si. Thlarau Thianghlim hnaṭuannak huham a si. Curuangah, aw, Thlarau Thianghlim ka va lungawi ve. Tu rori ah hin na rah suahnak ka ṭul ringring a si. Pathian kehram ah kan kunpi ringring kei uh timi ka sawm aw duh. A si len a netabik ah zumtu thlarau rah hi rah tengteng ding kan si. Cu hmanah a ṭhen a zar a si lo, a pakua rori a si. A pakua rori, pakua rori sungah pakhat te lawng hman a si lo, a pakua rori an si. Thlarau thilpek cu zumtu pakhat in a zate co a theih lo. Asinain thlarau rah cu zumtu a zate kan co dingmi a si. Cumi cu na nunnak ah pakhat te tal himi hi thlarau rah a si ti hi na tep curco dah maw? Tep curco dingin Bawipa ih kehram ah kun uh si. Cumi cu na nun a lo cawm ding, laksawng Bawipa in a lo retsak ding, midang in ei le in ding an rak hmu ding a si. Pathian kan zate hrangah thluasuah in peksak hram seh. A dip pe ruat in ti kan nunnak dihlak in hlan taktak in ti kan sak pei uh ti ka lo sawm duh.